Welkom aan almal. Welkom aan almal. Rudolf Rode gaan voort vandag met deel 2 van sy lesing oor die ontstaan van Nederlands. En ja, ek het die volgende ekskuses ontvang, althans via die sekretaris. Baie dankie Marius. Cor van der Merwe, Johan Dupré en Dani Visser. Ja, goed. Ja, dan laat ek het aan Rudolf oor. Ek wil net een ding noem, dis baie belangrik. Eureka gaan vir ons die teenwoordigheidslyste nog bring, nee. Daar's 2 boeke, vir die van u wat niet is hierso. Die een is vir lede van die Orde van den Prinsen, en die ander een is vir besoekers. U sal weet as jy besoeker is. Vul dit asseblief in, want ons hou die name dop, en die intentie gaan eers baie, as jy dikwels hier na toe kom, dan word jy dalk genooi om lid te word. Maar dit gaan nie duur kos, dit gaan omtrent R400 of R350 of R400 per jaar vir u kos, jy weet, so, dink goed daaroor na. Dankie Rudolf, oor aan jou. Ja, dankie. Kan allemaal my goed hoor, ek hoop so. Ja, ek gaan eers na 'n oorsig oor wat ons reeds behandel het. Ons het begin met die jaar 52 voor Christus, voordat België ingelyf is in die Romeinse Ryk. En dan 70 na Christus die limes, die grens al langs die Rijn af. En die Bataven, ons het gekyk die Bataven wat hulle self in die Rijn-delta gevestig het. Die Bataven was een van die Germaanse stamme. Die Belgica was nie Germaans nie. Hulle was Kelties. Dan het ons gekyk na die 3de eeu, die Franke, wat onder die druk van die Saksers al hoe verder suid beweeg het en oor die Rijn getrek het. 311, die jaar 311, Wulfila, wat dele van die Bybel in Goties vertaal het. Dit is die eerste vertaling wat ons het in 'n Germaanse taal. Daar is so iets soos Proto-Germaans, dit is 'n kunsmatige konstruksie van wat Germaans moontlik was voordat die stamme uit mekaar begin beweeg het, voordat die volksverhuising begin plaasvind het. En dan ons gekyk na die 4de eeu, die Franken het nou oor die limes getrek, en dit is nou binne die Romeinse Ryk. Dit ons gekyk na die runeskrif, en 'n runeteks het ons gehad, dit is een van die oudste getuienisse van Nederlands in aanhalingstekens op Nederlandse bodem. En die uitbreiding van die Frankiese Ryk. Eers was die Franke onder die druk van die Saksers, en nou brei die Franke geweldig uit. Ons gaan 'n bietjie kyk ook na die kaart, hoe die Franke uitgebrei het. Ek dink die meeste van julle ken natuurlik Karel die Grote, om die jaar 800, wat in Aachen, of op Duits Aachen, gekroon is. Hy was die man wat werklik 'n groot ryk verower het, deurdat hy gebiede verower het in die hele Europa, met uitsluiting van die gebiede wat vandag Pole is ensovoorts. In die jaar 500 het ons gekyk hoe het Nederlands blykbaar op 'n mark geklink. 5 pundus vetero aplo. Dit is overgeset zijnde 5 pond soet appels. Dit is die klant wat kon klaar het, dat hy daar die appels gekoop het, en toe hy thuis kom, toe is sommige van die appels vrot. En dan kom hy terug. 500 in die jaar 512 het ons gekyk na die Lex Salica, die wet van die Salische Franke, die Maalbergse glossen. Ons het daarna gekyk, en 1750 die Utrechtse doopgelofte. Daar het ons al meer teks. 800, die jaar 843, die verdrag van Verdun. Karel die Grote se ryk is verdeel in 3 dele.
En wat het van daardie 3 dele geword? In die jaar 1000, diezelfde klant op die mark, wat weer kon klaar oor die appels, en nou klink het 'n bietjie, nou ja, miskien 'n bietjie meer bekend, 5 pond Wetero appel. En dan 1100, een van die belangrikste getuienisse van Middel-Nederlands, hebben Olla Vogala, daardie U lees ons natuurlijk as 'n V. Die Germane moest gebruik maak van die Latynse alfabet, maar die Latynse alfabet kon nie alles korrek weergee wat in die Germaanse tale geklink het nie. En 1200 Middel-Nederlands, wat is die verskil tussen Middel-Nederlands en Oud-Nederlands? Een van die simptome is die klinkerreduksie. Blykbaar het ons voorvaders begin om mond lui te word. Hulle tong het lui geword om die volle vokale uit te spreek. Ons sal voorbeelde daarvan sien. En dan 1253 het ons 'n baie mooi gediggie, eens Mei en morgens vroeg. Wat gebeur daardie vroeë môre in Mei? En dan gaan ons kyk na 1260, Vos Reinaarde. Daar hoef ons nou nie lank stil te staan nie. Ons het in die afgelope tyd reeds dikwels na Vos Reinaarde gaan kyk. En dieselfde geld vir Karel en de Elegast, want ook 'n baie mooi storie wat reeds deur Gys ook aan ons voorgedra is, of getoon is. Die belangrike 2 koningskinderen, dit is in Duitsland ook baie bekend as 'n volkslied, 2 Königskinder. Es waren 2 Königskinder, die hatten einander so lieb. Sie konnten zusammen nicht kommen, das Wasser war viel zu tief. Ja, maar sy oorsprong is blykbaar in Nederland. Dit het ek nie geweet nie, dit was heel verbaas. En 1500, ons het weer daai klant wat kom klaar oor die vrotappels, 5 pond Söter appele. Kyk nou, daai oë aan die einde het alreeds verdwyn. Mijn schild en de betrouwen. Ek dink net Gys sit vandag hier wat weet waar dit vandaan kom. Mijn schild en de betrouwen, zijt gij, o God, mijn Heer. Op u zo wil ik bouwen, verlaat mij nimmer meer. Dat ik doch vroom mag blijven, u dienat allerstond. De tyrannij verdrijven, die mij mijn hart doorwond. Ja, ja. Want dit is die strofe wat by amptelike geleenthede gesing word, behalwe die eerste strofe natuurlijk, Wilhelmus van Nassau, ben ik van Duits en bloed. Word hierdie een gesing, want dit is een van die langste volksliedere ter wêreld en een van die oudste volksliedere ter wêreld. Ek het vergeet nou hoeveel strofes die Nederlandse volkslied het, maar hy het baie. Is dit 14? Ja. Ja. Ja, dit is nou juist weer, in die Belgische media word het nou weer genoem, daar is feestdae waarvan jong Belgen nie meer weet, wat word gevier nie. Veral die kerklike feestdae, wat beteken die hemelvaart? Hulle weet het nie meer nie. Ja, 1637, ja, 1599, 'n baie interessante en geweldige etymologiese woordeboek. In 1599. 1637, Statenbijbel, wat in die Zuid-Afrikaanse geschiedenis ook zo'n grote rol gespeeld heeft. Hoe lijkt die teksten daarvan? En dan Jan van Riebeeck se dagboek. Ons kan daarna ook gaan kijken. Hoe het hij Nederlands geschreven? Dan Vondelse Lucifer in 1653. 1701 Lucretius Carus van het Heelal. 1782 hierdie interessante briefroman, wat destijds baanbrekend was.
van Betje Wolf en haar vriendin. Die 19e eeuw is nog vaak van Nederduits gepraat, in plaats van Nederlands, van Nederduits. Dus kan een mens die Engelsen niet kwalijk nemen, dat hulle nog steeds die Nederlanders als Dutch noemen die. 1851 verschijnt dan die reusachtige woordenboek der Nederlandse taal. Dat is een baie interessante myn om te ontgin. 20ste eeuw, die SCH-spelling, ek het dit by my vorige optrede ook kortliks genoem. Die feit dat Stellenbosch nooit Stellenbosch was nie, en Kirstenbosch was nooit Kirstenbosch nie, dit was altyd Kirstenbosch. Al eeuwenlang. En nou is daar skielik mense wat weer letteruitspraak begin beoefen, en hulle sien 'n SCA en dan praat hulle van Stellenbosch. Ja, 20ste eeuw, die verstemlosing, die diftongering, daarvan het ek 'n stukkie ingesluit. 21ste eeuw, wat gebeur met die bepaalde lidwoorde. Voorbeeld daarvan is, in Afrikaans praat ons nie meer van die Tafelberg nie, soos in Duits nie. In Duits sê de Tafelberg, by Kapstad. Ons praat net van Tafelberg. En 'n nuwe ontwikkeling in Nederland is, dat die jong mense praat nie meer van de Beethovenstraat nie, hulle praat net van Beethovenstraat. Ek woon in Beethovenstraat, in plaas van ek woon in de Beethovenstraat. Terwyl dit in Sweeds besonder sterk is. In Sweeds gebruik jy daai bepaalde lidwoord baie sterk, byvoorbeeld Kapstaden is die Kaapstad. Selfs by sulke name het jy in Sweeds nog steeds die bepaalde lidwoord by. Die kaart, waar pas die Germaanse tale in, alles wat rooi is, ek sal nou moet opskud. Die Germaanse tale in miljoene, dit het ons reeds verlede keer gedoen. Gallië, 52 voor Christus, daar is Belgica, maar dit is nog nie ingelyf nie. Nog nie ingelyf in die Romeinse Ryk nie. En nou is dit reeds ingelyf, nou is dit Gallia Belgica, die Romeinse provinsie in die noordelike deel van Gallië. Dit was Caesar se Galliese oorlog. Die Belgen, dit het ons ek verlede keer ook gewys, wat beteken dit eintlik? Verbolgen, gezwollen, onstuimig. En hier nou Germania inferior en Germania superior. En daar het ons die limes, al met die Ryn langs. Alles wat rooi is op hierdie kaart is Germaanse stamme. Die wat so blauw-grys is die Kelte, die Keltiese stamme. En daar sien ons waar die Friese is. Die Friese het 'n groot gebied gehad aan die Noordseekus. Vandag het hulle net nog so reste daarvan, die Friese. En daar sien ons die Batavi. Die Bataven, de Beteren, afgesplits van de Gatten. Baten en lasten, het baat niet, sê ons vandag nog. De Franken, Federatie Germaanse stamme, derde eeuw. Nou kom die Franke. Saksische druk. Vandaar Germania inferior en vandaar natuurlijk Frankrijk. Dat die Franken ook met die Main-rivier afbeweeg het en met die Rijn-rivier afbeweeg het en toen met die Mosel-rivier opbeweeg het, sien ons daaraan dat Frankrijk op die ou end tot stand gekom het. Die Frankische Rijk en Frankrijk. En wat betekent Frank?
En in Duitsland is daar nog steeds 'n gebied. Dit is polities deel van Beieren, maar daar die rooi gebied is Franken. En dan as jy met die Main 'n bietjie afgaan, het jy Frankfurt. En wat beteken Frankfurt? Dit beteken dis die drif waar die Franke deur die rivier is. Daar is die Main-rivier soms vlak genoeg, veral in droogtetye, om deur te waad. Frankfurt. Wulfila, ons het dit reeds genoem verlede keer. Wulfila wat verantwoordelik is vir die eerste Germaanse getuienisse, deurdat hy dele van die Bybel vertaal het. In latere eeue, wie het die Bybel vertaal? Omdat hy besluit het, dit is nodig dat die mense verstaan wat in die Bybel staan. Ons kan nie voortgaan met Latyn nie. Die mense verstaan nie Latyn nie. En Johannes Hus was een van die eerstes, al 100 jaar voor Martin Luther. Johannes Hus, wat toe op die brandstapel tereggestel is in Konstans. Maar hy was die eerste een wat werklik die korrupsie in die katholieke kerk blootgestel het. En ook in die navolging van Wycliffe van Engeland het hy begin ook om in die volkstaal in Tsjechisch te preek. En hy het toe ook begin om dele van die Bybel in Tsjechisch te vertaal. So hy was eintlik in die middeleeue die eerste een wat werklik die Bybel begin vertaal het in die volkstaal. Wat Martin Luther natuurlik toe perfek gedoen het, die hele Bybel. Ja, hier kan ons net sien, dit is hoe Wulfila dit vertaal het. Ata unsar thu in himenam weichna namu thein. Onze Vader, gij in de hemel, geheiligd uw naam. Nou kyk ons hierso, waar is die Franke nou? En waar is die Friese? Kyk, die Friese het 'n groot gebied aan die Noordsee. En kyk nou, die Franke is nou besig om die Sakse terug te dring. En die Franke brei nou weer uit na die weste toe in die 5de eeu. Hulle word nou al hoe sterker. En nou kom ons by die jaar 425. Asivas an Kysiamloguns, die runentekst op die zwaardschede wat in de Betuwe gevonden. Weet u waar die Betuwe is? Gijs, weet jy? Tussen die Maas en die... Tussen 2 riviere. Ne? Die Maas en die Waal, ja. Ja. En hieronder in Zweeds, daar sien ons weer die verwantskap van die tale. Zweeds is 'n Noord-Germaanse taal. Heel onder staan at sto I logur, om in ligte laaie te staan. Vuur. En hier 'n voorbeeld van de runesteen. Hierdie een kom uit Denemarke, in Swede van die baie, daar is selfs 'n paar in Duitsland gevind. En die Futhark van die rune-alfabet, die eerste letters van die rune-alfabet. Hier is die hele alfabet. En dat is nie moontlik om op klip ronding krulle te maak nie. Moet alles reguit wees. En hier staan, dit is 'n aanhaling juis uit die groot Zweedse woordeboek, wat beskryf hulle wat 'n rune is. In die eerste Nederlandse vertaling, het woord runa beteken wysheid of geheim. Noorse god Odin. Hier is nou net 'n herhaling van daardie mark situasie, die klant wat kom klaar. So dit het ons verlede keer ook reeds gesien.
En dan 1500, dis nou al Middel-Nederlands. Eintlik die einde van Middel-Nederlands. Vanaf 1500 begin mens praat van die moderne Nederlands. En hier die afskrif van die 8de eeu uit die Malbergse glossen, dit is die Lex Salica, die wet van die Saliese franke, wat toe opgeskryf is. Malthus die Afrio Theo, ek zeg, jou laat ek vry slaaf, Afrion, vry, die, doe. Theo, dienaar, Malton, plechtig spreken. Nou die Utrechtse doopgelofte, die Christianisering, hoe word die mense gekersten? Die kerstening van die Germane. Versaak je de duivel. Die duivelsoffers moet jy versaak. En soos ons weet, Karel die Grote het toe met die swaard die Sakse gekersten. Hy het al 'n paar honderdtal laat onthoof wat nie wou buig nie. Ja, daar het ons weer die betekenis van geld. Wat beteken geld? Ja. En ook die woord gulde. Het is 'n gulde, gelden, gulde. Hier was ook die wisseling tussen g en j. En g en j. Kyk, in Keulen, in die Keulse dialek praat jy nie van geld nie, jy praat van geld. Die g word 'n j. En in Berlyn veral, in Berlyn moes die kinders lank oefen om te sê, eine gut gebratene Gans ist eine gute Gabe Gottes. Want die Berliners kan nie 'n g sê nie, hulle sê 'n j. En dan sê hulle, eine gut gebratene Gans ist eine gute Gabe Gottes. Ja. Ja. Ons kom nog by die harde g. En waar kom die harde g in die Nederlande vandaan? In plaas van die g, soos in die Vlamingen met hulle g en gent. Ja. Aha. Ja. Utrechtse doopgelofte, hier gaan het nou voort. Thor, Thonar, dondergod uit die Noord-mythologie. Ons het hom nou die dag hier so in Kaapstad, het ons hom baie naby gehad. Dit is omtrent gedonder hier so in Kaapstad. Soos het selde in Kaapstad beleef word. Ja, Wodan en Thonar. Saxnot is 'n Germaanse god van het volk der Saksen. Hier gaan het voort en hier gelobst du in God Almachtigen, Vader, gelobst du in Christ Godes Sunu, gelobst du in Halogan Gast, die Heilige Geest. Geloof jy in God Almachtige Vader? Geloof jy in Christus God is Sohn, ja, God is Sohn. Geloof jy in die Heilige Gees? Hier gaan het voor. Ek geloof in God Almachtige Vader. Kyk daar die Vader. Daar die ek gaan nog terugkom op daar die by die Vader.
A-E-R. Wat beteken daardie E? Hoe het dit gebeur? En jy vind dit ook nog, selfs by in Jan van Riebeeck se dagboek vind jy dit nog steeds. Hier die uitbreiding van die Frankiese Ryk. Kyk hoe het hy nou uitgebrei. Tot aan die Elbe rivier. Ook die Saksen is nou deel van die Elbe. Die donker groen is waar het werklik begin het en hoe helder kleuriger dit word, hoe verder het dit uitgebrei. Dit is later, op 'n latere stadium. Tot in Lombardije is die Frankiese Ryk uitgebrei. Frankfurt aan der Oder, ja. Ja, ek moet dit nog 'n bietjie navors hoekom dit gebeur het. Het die Franke oor die Oder getrek? Ek wonder, ek weet nie. Nou, die verdeling van die groot Frankiese Ryk. Verdrag van Verdun, 843. En daar in die middel het ons die koninkryk van Lotharius. Vandaar ook Lotharinge in Frankryk. Lothringen auf Deutsch. Lotharinge in Frankryk. En wat het daarvan geword? Nou, soos ons natuurlijk weet, die westelike deel, koninkryk van Karel de Kale, dit het toe Frankryk geword. Terloops, kyk waar sit die Kelte, waar die Kelte nog oorgebly in die Brittanje. En koninkryk van Lodewijk de Duitser, dat is het toe Duitsland geword, of die Duitse State geword. Daar is die resultaat van hierdie verdeling. Nou is ons hier reeds in die jaar 1100, dit is nou al eintlik die einde van die Oud-Nederlands, nou is dit reeds Middel-Nederlands. En dit is die heel bekendste getuienis van Middel-Nederlands. Eben alla Vogala. Vogala weer die U as 'n V. Nestas hagunan hinase. Hinase. Se is om te sien. Het na se. Op die ou end is daaruit die woordjie geword tensy. Op die ou end het die woordjie tensy ontstaan uit na se. Het na se. Daar in die derde reël. Het en zij, het, ne, zij, daarin ne betekent nie, nicht, tenzij. Kom ons kyk net gou weer na die taalfamilie, Indo-Europees, Germaans, die Proto-Germaans, waarvan ons geen skriftelike getuienisse het nie. Alles wat daaroor verskyn is 'n kunsmatige konstruksie. Wes-Germaans, Oud-Neder-Frankies, Oud-Nederlands en dan Middel-Nederlands. En dan die dialekte van Middel-Nederlands is daar die 5 dialekte. Dat is natuurlijk die hoofdialekte. 1200, nou die verskil tussen Middel-Nederlands en Oud-Nederlands, afzwakken van de klinkers, klinkerreduksie genoemd. Vogala wordt vogele, vandaag vogels. Nog geen standaardtaal. En hier is nou die voorbeelden van klinkerreduksie. Hier vergelijk ik dit ook met Zweeds, want wat ek baie interessant vind in Zweeds is daar baie min verswakking van sulke volle vokale. Oud-Nederlands etan, Oud-Hoogduits essan,
vandaag Nederlands eten, maar Zweeds is nog steeds äta. En zelfs met een drukaccent op die tweede lettergreep. Zingen, at sjunga op Zweeds. At tala, om te praten. Ja, in Zweeds taal jy taal Zweeds. Klinkerreduksie in Engels. Kyk nou in Engels. In Engels is dit net klinkerreduksie waar jy kyk. Separate. Dat is nie separate nie. Separate. Climate. Dat is nie klimaat nie. Dat is geen A nie. Daar geen A meer nie. Decimal, geen A nie. Document, ambition, enzovoorts, gallon. So Engels is die taal wat, onder die talen wat ek ken, die taal wat die verste gevorder het met klinkerreduksie. Met die afswak van volle vokale. Met ander woorde, die Engelse is blijkbaar baie lui met hulle tong. Van 1200 tot 1500 Middel-Nederlands opvolger van Oud-Nederlands, Noord-Middel-Nederlands, niet taalkundig Diets. En die woord Deutsch betekent ook die volkssprache, die sprache des volkes. Ja, het jullie geweet waar die ei vandaan komt, die IJ. Dat was voor mij ook een verrassing. Ja, ek kon nie die symbool behoorlik vind nie, vir daai digraaf nie. Hy het so, onder het hy so klein sterkie, elkeen van hulle. Daai digraaf kan gemakkelijk met u verward word. En ek het lang gewonder hoekom IJsselmeer met 'n hoofletter J geskryf word. Nou weet ek hoekom. Ja, die verduidelijking is eintlik daar, omdat dit beskou word as een letter. Dis 'n lang I. Dit was oorspronklik waarskynlik dan IJsselmeer. En so moet ons die IJ ook in baie tekste ook lees as 'n lang I. Ja, dis 'n ligatuur. Dis 'n ligatuur as jy dit so kyk, die CK byvoorbeeld in Duits is 'n ligatuur. As jy die Duitse skrif gebruik, dan moet jy die CK aan mekaar skryf, want dis 'n ligatuur. Ja, hier is 'n verdere verduideliking. Alles verstaanbaar? Kijk, hier soort is nou voorbeelde daarvan. Met die AE gespel word, ja. Ja, hier in hierdie liedjie van Jan van Brabant. Eens my en morgens vroeg was ek opgestaan. Daar het ons weer die lang A, wat aangedui word met die E na die A. En in skoon boom gade kin. Nie kyn nie. Dis waarskynlik kin was dit op daardie stadium. Sou ek spelen gaan. Daar vond ek 3 jonkvrouwen staan. Die ene sang voor, de ander sang na. Die ene, die een. Haar balbriefla. En hier gaan het dan voort.
Toe ik verzag dat schone kruid in den boom ga ik heen, ja, ga ik in. En van den mageren vieden, heel waarschijnlijk, doe verblieden dat hertemien. Van den Vos Reynade, Willem die vele boeken maakte, dat hij dikken omme waakte. Hij kon niet slapen. Hij had slapeloze nachten gehad. Om het veel makkelijker te maken. Willem die vele boeken maakte. En die u op Franse invloed heel waarschijnlijk als een u uitgesproken. Willem die vele boeken maakte, daar hij dikken omme waakte. Hem vernooide toe en nooit zo harde, dat die avonturen van Reynade een ditse ongemaakt bleven. Die Willem niet heeft het volschreven, dat hij de fiete van Reynade zoeken. Lieve, ja. En de hiese naar den Waalse boeken, in dit ze dus heeft het begonnen. Nou ja, hier, jullie kennen het al van Gijs, had ons het al reeds ook geweest. Met groene loveren waren bevaan. Loveren, de U is een 4. Karel en de Elegast, vrije historie. En de alwaar maak ik u tellen, hoort ernaar. Hoort ernaar. Het was op een avondstonde dat Karel slapen begon. De Engelen op de Rijn, ja, Ingelheim is bijna bij Frankfurt. De land was alle gader zijn, het vergader, allemaal het vergader. Hij was keizer en de koning mede, hoort hier wonder en de waarheden. Nou ja, daar hoeven we nog niet langer te blijven staan, nie, want Gijs het reeds met jullie wandel. Kijk weer naar Middel-Nederlands, die 5 hoofddialecten, waar hulle is, op daardie stadium, 1450. Oost-Middel-Nederlands, Middel-Neder-Saksisch, Middel-Saksisch, Middel-Nederduits. Daar die noordoostelijke delen, dat is min of meer ook waar Groningen geleerd is. Dat is wat van die Saksen oorgebleven het. Die rest is Franke. In België het hulle seker baie gemeng met die Keltiese Belgen. Ja. Nou, die tweeledige negatie, dat is typisch van Middel-Nederlands. De meeste negatie in het Middel-Nederlands is tweeledig, bestaat uit de elementen in of ne. In een ander ontkende woord. Daar in het niks te doen met die Afrikaanse en nie. Het is geen koppelwerkwoord nie. Het betekent niet. Niet. Niemand en geen. En die dubbele negatie, daar ne kwam ook niet geen man. Daar niet kwam ook niet geen man. Hedendaagse dubbele negatie, Nederlandse dialecten, dat is wat ik gekregen heb. En die naaste aan Afrikaans is wat een Antwerpen spreekt. Dat heb ik niet gezien, niet. Gezien. Linda? Partikels, ja. Partikel.
hedendaagse dubbele negatie, Nederlandse dialecten, soms gepaard met de oude negatie. Oh ja, partikel. Ja, natuurlijk partikel. Ja. In een hedendaagse Plattdeutsch, wat in Hamburg en in Bremen soms nog gepraat wordt. Het wordt ook weer in die scholen aangebied als een schoolvak Plattdeutsch. Met andere woorden, Nederduits, Neder-Saxisch. En daar ook, dat wil ik voor geen geld niet. Zo in groten Berg het hij nog niet gezien. Smeukst du? Rook jij? Smeukst du? Nee, dat heb ik niet gedaan. En bij die particip, bij die verleden deelwoord, is daar geen ge voor die daan niet. Wat bij al hoe meer blijkbaar in Afrikaans voorkomt, dat mensen niet meer zeggen ik heb gestudeerd niet, maar ik heb studeer. En niet meer ik heb geprobeerd niet, maar ik heb probeer. Ja, ik weet dat het erkennen is, maar blijkbaar komt het al hoe meer dikwijls voor. Ik hoor of lees schaars nog, ik heb geprobeerd of ik heb gestudeerd. Middel-Nederlandse grammatica, naamvallen. Ja, diegene van jullie wat Duits wil leren, zal weten van die 4 naamvallen. Nominatief, genitief, datief, accusatief. Nou, waarvoor is dat goed? Hier is een voorbeeld. De hond bijt de man bijt de hond. Tja, dat kan je niet doen, niet. Want daar is niet meer naamvallen in Nederlands niet. En de tuinman plant de boom plant de tuinman, dat kan je niet doen. Maar in Duits kan je het wel nog doen. Want in Duits kan je zien wat is die directe voorwerp en wat is je onderwerp. Wie plant. In Duits is het dan, die tweede zin, de man bijt de hond, den man bijst der hond. Also, dat is duidelijk. Der hond bijst, niet der man. Die hond bijt, niet die man. Nie. En ook die tweede zin daar, de boom plant de tuinman. Den Baum pflanzt der Gärtner. Der Gärtner, die tuinier, der pflanzt, hij plant. Ja, alle minder naamvallen. Hierdie verschijnsel komt ook baie sterk tevore in Duits deesdae. Daar wordt al zelfs satires daarover geschreven. Onder andere die satire, der datief is dem genitief zijn dood. Die datief betekent die dood van die genitief. Want die genitief in gesproken taal verdwijnt al hoe meer ten gunste van het datief met een voorzetsel. En hierdie voorbeeld het ek uit Joan Cruiers boek gehaal, Wieg, op bladzijde 134. Daar skryf sy, die Kamer Zeeland vindt Dirk aanneemlik. Nou wie vindt vir wie aanneemlik hierso? As dat so iets was, soos een directe voorwerp en een accusatief, dan zou ik geweet het. Maar hier weet ik niet. Middeleeuwse grammatica, nog geen bijzondere regels nie, want daar is nog 5 dialecten. Standaard nog in de volgende fase, Nieuw-Nederlands, eerst in 1500. En hierzo, het waren 2 koningskinderen, ze hadden elkaar zo lief. Die Duitse lied, es waren 2 Königskinder, die hatten einander so lieb. Sie konnten zusammen nicht kommen, das Wasser war viel zu tief. Ja, prachtige lied, baie treurige lied. Oh. Ja? Mekaar, ja, ja. Och, visser, zei deze visser,
Mijn vaders visserkien, wout gij in weinig vissen, het zou u wel geloond zijn. Zijn of zien? Waarschijnlijk zijn. En kijk hier die genitieve, is koningszonen, des Königs zoon, die zoon van die koning. Van jaren was jong. Zij nam hem in haar armen, zij sprong er mee in de zee. Adieu, mijn vader en moeder, van uw leven ziet gij mij niet meer. Adieu, mijn vader en moeder, mijn vriendekens, alle gelijk. Adieu, mijn zuster en broeder, ik vaart er naar het hemelrijk. Ja, kan. Ja. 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 Jouw eigen dochter, zijn naam is vrouw Ke. Die Ke is ook een verkleinvorm. Nee, Ke en kan. Ja. Ja. Die verkleinwoord je zo in Duits wees Fischerchen, maar niet in Noord-Duitsland niet. Fischerken. Zo ook kan wees. Zoals Frauke en Hilke. Mijn dochters naam is Hilke. Dat is ook die klein Hildegard. Ke. 1570 nou, had ons nou die Wilhelmus, die strofe mijn schild en betrouwen, zijt gij, o God, mijn Heer. En hier in die laatste zin ook, die mij mijn hart doorwond. Wat is die voorwerp? Die voorwerp is die. Wie doorwond? Die doorwond, die tirannij. Die tirannij, dat is natuurlijk die betrekkelijke voornaamwoord hier, die, van betrekkelijk op tirannij. Die mij mijn hart doorwond. En wat doorwond het? Het doorwond mijn hart. Directe voorwerp, accusatief. Mij, indirecte voorwerp, datief. Die mij mijn hart doorwond. Die mir mijn hart durchwundet. En jij zal ver gebruiken. Dat voor mij mijn hart, ja. Dat zal voor mij mijn hart. Ja. Ja. Goed. In Oud-Liedeken, het was weer die verkleinvorm van een klein liedje, is de Liedeken. Het was een aardig knaapken, is morgens vroeg opgestaan, 3 uren voor den dagen. Hier heeft iemand weer afgeschreven, want als die bekende Duitse volkslied ook, waar die meisje vroeg voor dag opstaan en gaan paddenstoelen verzamelen in die woud en dan komt die knecht van die hertog en zegt, jij mag niet. Spazieren, of zoals die Duits spazieren. Spazieren met een maagden. Om roosken zouden zij gaan. Hierdie een wil roosies gaan. Verzamel. Als ze in het groene woud kwamen, daar rode roosken staan. Ja, goed, ik heb niet alles daar aangevoegd nou niet. Maar dit is nou eerst 1589. En hier komt hierdie geweldige woordenboek. 1599, etymologische woordenboek. Op daardie stadium reeds. Als jullie kijkt naar kruis, Latijn crux, Germaans kreuz, Gallisch croix, Italiaans, wat is een croce, of wat is hier correcte uitspraak? Hispanisch en Anglikaans cross. Ja, Hispanisch, waarschijnlijk, cruz. En dan hieronder, loven, weer eens die U
als een vee, loven, lof geven. Latijns laudare, Germaans loven, Gallisch louver, Italiaans laudare, Hispanisch louar. Ja, dit was een reusachtige woordenboek, so het hy gelyk. En nou 'n bietjie oor die betekenisverskuiwing van woorde. Die woord tuin is in Engels 'n town en in Duits is dit 'n zaun. Die omheining en die plante binne die omheining of die geboue binne die omheining. Daar het ons dit. Het Woordeboek der Nederlandse taal vermeldt ook de kont tegen de tuin gooien zetten. Tuin heeft hier de inmiddels verouderde betekenis omheining. En Erwin het dit reeds 'n tyd gelede genoem dat gevel, die in Afrikaans verstaan ons onder gevel 'n bietjie een ander betekenis toegeken aan die Nederlandse woord gevel. En zo was het VMNW, vroeg Middel-Nederlandse woordenboek, daar staan het zo. Middel-Nederlandse woordenboek, MNW, WNT, woordenboek der Nederlandse taal. In Afrikaans HAT, hoe definieer je HAT? Gevel. Hier is weer diets. Oorkoepelende term waarmee de Middel-Nederlandse regiotaal worden aangeduid. En nou kom ons by die Statenvertaling van die Bybel. In Korintiërs 13. Die meeste van julle ken hom seker, daar is deel van die Bybel. Alwaard dat ik de talen der mensen en de engelen spraken en de liefde niet in hadden, dat de in is natuurlijk niet een koppelwerkwoord, niet? Dat betekent niet. Niet hadden, zo waren ik in klinkende metaal of in luidende schelle geworden. Ik moet zeggen, die Lutherse Duits is daar mooier. Want dood eenvoudig omdat die conjunctief in Duits baie sterker uitkomt. Wenn ich mit Menschen und Engelszungen redete und hätte der Liebe nicht, en van die Liefde, Genitiv, und hätte der Liebe nicht, so wäre ich ein tönend Erz, enzovoorts, enzovoorts. En ongelukkig in moderne vertalings is daar die conjunctieve zo afgewater, dat als ik dan dit moet naslaan, dan slaan ik in de Lutherbijbel na, of in de oude Engelse Bijbel, of de oude Nederlandse Bijbel, maar niet in de moderne. Nie. In de alwaard dat ik alle mijn goederen tot onderhoud der armen uitdeelde, in de alwaard dat ik mijn lichaam overgave. Gebe auf Deutsch, das ist da nicht gab. Ja. Opdat ik verbrand zouden worden. En de N, weer die N, is niet een koppelwerkwoord, nee, dat betekent niet. Hadden de liefde niet zo hier is weer dubbele negatie. Dubbele ontkenning. Het het niet. En zo, en zou het mij geen nuttigheid geven. En nu kom ons bij Jan van Riebeeck, kort na zijn aankomst is zo. Stil weder met weinig variabele koelte en de alzo wij door deze dwarrelwinden weinig kosten avanceren en de vrij dicht onder de wal waren, zonder de sloep met een boekhouder Adam Hulster en de onderstuurman Arndt van Geveren naar den steert van de Leeuwenberg met ordre om den hoek van dezelfde te gaan.
Ach, jetzt. Ja, Signal Hill, ja. Inspectie nemen van wat hoeveel schepen op de reden en de tafel bij mochten leggen. Ja, mijn pa had dikwijls gepraat van die schiffen liegen op de reden. Buiten variabele. Defensie of de offensie. Heden, dus nog steeds Jan van Riebeeck, heden waren met ons consent uitgegaan beide de boekhouders van de dromedaris en de reiger, nevens de assistenten van den helm en de verborg met haar 4 roers. Ja, ik moet voortgaan, want ik zie het wordt laat. Ja, 6 mijlen in het land. Ja, interessant dat hij een melding maakt van herten. En ik heb al gewonderd, dit moest in die omgeving van Houtbaai geweest het, waar hulle oor die nek gegaan het, deur Kampsbaai vandag tot in Houtbaai. En hy noem die servetkatten en maar hy noem herten steenbokke. Steenbokke, ja, watter steenbokke het hy dan gesien? Dat was het klipspringers. En is die Nederlanders het destijds bijvoorbeeld gepraat van dassen, wat werkelijk niks te doen heeft met een Europese das nie. Daar die dassies, as klein olifantjies. En hierso die herten. Was dit elande? Was daar elande? Elande was wyd verspreid. Watse herten was dit? Of was het bontebokke? Die bontebokke? Nee, bontebokke het oop veld nodig. Ja, Joost van der Velde is een Lucifer, maar ik denk ons moet nou aanbeweeg. Lucretius Carus van het heelal. Hier, wat hierbij interessant is, hier gebruiken hulle in die druk die lang S. Wat in Engels en in Duits en feitelijk alle Europese talen is daar verschil gemaakt tussen die lang S en die ronde S aan die einde. Nee? Hier zien jullie het grondlegster van de stam. Waaruit de nakomelingen van Aeneas zijn voortgesproten. Daar is weer een lang S. Gij wellust. Samen met de T is het altijd een lang S. Als je vandaag nog in Duitse schrift gebruikt, geldt dat ook. De mensen in gouden altelende Venus in de scheeprijke zee, vruchtbare aarde, ja alles wat onder de tegenen des hemels wordt bewogen. En nu komen we bij hierdie 2 dames, die story van mejuffrouw Sarah Borgerhart, die eerste briefroman. Zo die boek, die tweede uitgave gelijk. En hier zo een aanhaling uit 26e brief. Bijvoorbeeld, zij kan zich somtijds zo afgetrokken van gedachten houden, dat zij haar theekopje in plaats van uit te drinken, in de spoelkom uitgiet en een snuifje neemt uit het suikerbosje. Ik 3 maal iets laat vragen eer zij antwoordt. Zij heeft reeds 3 jaar aan een lup zitten konkelen. Lup moest ik naslaan, wat is dat? Halskraag. Ja. Aha. En in die groot Nederlandse woordenboek zullen ze het wel krijgen, wat konkelen destijds betekent. Ja, haar snuifdoos en haar zakdoek zijn altoos in haar handen. Ik geloof niet dat zij iemand kan beminnen buiten haar schoothond. Zij is slordig en echter prachtig. Zij loopt veel uit, ook in de kerk.
kent vele grote lieden, wordt er dikwijls bij verzocht. Leest geleerde auteuren in 4 of 5 talen. Ja. Ja, ja, ja. Ja, hier weer een Nederduits. Die begrip Nederduits. In Zuid-Afrika is het natuurlijk wel bekend als Nederduits gereformeerde kerk. Tot vandaag toe wordt het Nederduits. Wat ik echter vreemd vind, in Zuid-Afrika wordt gepraat van, of de Nederduitse kerk praat zelf van Nederduitse gereformeerde kerk in plaats van Nederduits gereformeerde kerk. Dat wil zeggen, dat is nog steeds een Nederduitse kerk. Als je zegt Nederduitse met de uitgang, gereformeerde kerk. Instituut voor de Nederlandse taal, ja, dat is ook een goudmijn. Woordenboek der Nederlandse taal, Nederduits, ja, 1851. Matthias de Vries. Hier heb ik bijvoorbeeld nageslaan, hoe lijkt het een oud-Nederlands knaap. Die moderne Nederlandse trefwoord is knaap, oud-Nederlandse woordenboek, knapo, zelfstandig naamwoord M, en dat betekent knecht, dienstknecht. En als je Middelhoogduits leest, dan lees je ook van der knappe, dat is die knecht waar die ridder dient. Dan vroeg-middel-Nederlands woordenboek, knape, daar die O al reeds verzwakt naar knape, jongeman, kind, mens, knecht, leerjongen, schildknaap. En dan middel-Nederlands woordenboek, daar is het al bijna wat ons vandaag daaronder verstaan. Een jong man, een volwassen man, zowel gehuwd als ongehuwd. En dan weer woordenboek Nederlands taal, jongeling, jongmens. Dus dit is baie interessant om na te slaan in hierdie woordenboek. Want het geeft jou die epoch tot epoch. Ja, dit heb ik al verleden keer behandeld. Hierdie, en ik heb het reeds genoemd. Uitspraak van de SCH. En hier het ons die verstemlozing. Verstemlozing is via onder meer radio en tv tot het noordelijke standaard Nederlands doorgedrongen. Met uitspraak verschil tussen paren als vel en vel, zet en zet verdwijnt. Voor Afrikaans sprekenders wat Nederlands leren, 1, 2, 3, niet 4 nie, maar 4. Dat is w. Dat is niet een f, nee, dat is w. 4. Kijk, die ja? Dat is ook een weer. Ja. Die verstemlozing is via onder meer radio en tv tot het noordelijke standaard Nederlands doorgedrongen. Ja. Nederlandse Omroepstichting. Nederlanders die spreken met een harde vinden die zachte variant, die ze in het zuiden spreken, in afwijking van een standaard Nederlands, maar dat klopt niet. Mark van Oostendorp van Nijmegen had het onderzoek. De harde G deed pas zo'n 200 jaar geleden zijn intrede. De afgelopen eeuw breidde de uitspraak van de letter zich uit als een olievlek. Nou, wat bedoelen we ons daarmee? De zachte G zelf is ook een afgeleide van een andere klank, de oerklank, de G. Zoals in het Duits en het Engels nog bestaat, zoals in het Duitse Gemütlichkeit, in het Engels gun, G. Dit was die oerklank, blijkbaar. In de Nederlanden verschoof de klank ietsjes naar achteren in de mond en wordt onze maar dan wel eens een zachte Later verschuift de zachte nog iets verder naar achter in de keel en wordt een harde
Ag, gaans. Kijk, dit is opvallend van die Vlamingen. Die Vlamingen het dieselfde sagte soos in Duits. Gent, bijvoorbeeld, ja. Selfs in die aanlaut gebruik hulle in uitspraak van die R, dit is vir my nuus. Ek het dit nog nie agtergekom nie en ek luister baie na Nederlandse podcasts. In Nederland is de R meer op die van het Engels gaan lijken. Letoflex R. De lichte diftongering van de lange monoftong. Dit verbaast mij ook, want in Nederlands hoor ik altijd dat heel niet als heel uitgesproken wordt. Dus wat mij betreft was het nog altijd een diftong. Heel grote neus. Neus. Gijs, of zeg je heel grote neus? Zeg je heel of zeg je heil? Ja. Ja. Op het gebied van de morfologie, wat ze, ik heb het nou die dag van mijn broer reeds genoemd, al hoe meer S meervouden. En in Zweden proberen hulle ook 'n bietjie kant gooi daarteen daar. Die jong Zwede begin ook om al hoe meer een S vir 'n meervoud te gebruik, terwyl in Sweeds gebruik jy 'n ER, hoofsaaklik 'n ER vir jou meervoude of 'n EN. Hoogtes in plaas van hoogten. De tendens van concentratie en meerledige samenstelling. Nou ja, goed, dit is niks niets in ambtelijke Duits nie. In Duits het jy baie voorbeelde daarvan. In samenstellingen. Het is net 'n probleem van mense wat gedurig los wil skryf. Wat hulle samenstellings los wil skryf. Ja. Kan ek net daar noem dat ek was my eerste beroep was ek by die burger geweest. Sit en destyds was die burgers Afrikaans sterk onder invloed van Louis Hiemstra. Hy was van die taal Pils. En hy sy oplossing vir hierdie lang woorde was geweest om dit op te breek. In plaas van 'n ja, natuurlijk. Natuurlijk, ja. Ja. Maar in ambtelijke Duits is dat baie economisch om het zo te, of een ambtelijke taalgebruik. Om samenstellingen te gebruiken. En dit is wat die Germaanse talen zo perfect kan doen. Die Germaanse talen kan zo makkelijk zelfs zelfstandige naamwoorden samenvoegen tot één nieuwe begrip. Ja, in tegenstelling met Portugees bijvoorbeeld. Campo de Golfo voor net eenvoudig een golfplaats. Praten we van Campo do Golfo. Ja, ik doe elke morgen hierdie toets van beter spellen. En ik sukkel met sommige dingen in Nederlands. Om ook Nederlands goed te kan spellen, moet je kennis hebben van Grieks en Latijn. Anders heb je een probleem. Kijk bijvoorbeeld daar die wisseling tussen K en C. Naar gelang of dit van Griekse herkomst is en of dit van Latijnse herkomst is. Dit bezorgt mij elke morgen tamelijke frustratie als ik daar die toets doe. Nee, ik doe niet toets. Kijk hier zo bij Stucador. Daar had ik bijvoorbeeld Stucador met CC. Het ik besluit, dit is zeker hier de rechte spelling. Het woord Stucador heeft 1 K, lastig, want stukwerk schrijft je met een C. Tja, dat is lastig. En hier beter spellen, dat heb ik gisteren gedaan. Wat is fout in de volgende zin? Het was een uitermate spannende match
Dankzij het allerlaatste doelpunt hadden wij gewonnen en konden hun als verliezers naar huis. Daar herinnerde ik daarom dadelijk geweet. Dadelijk geweet waar die fout is. Zo waar is die fout? En die onderwerp van die zin is het zij en niet hun nie. Hun is verkeerd. Maar blijkbaar is dit een fout wat dikwijls voorkomt onder Nederlanders, dat zij hun als die onderwerp van die zin gebruiken. Wie gaat naar huis? Zij gaan naar huis, niet hun. Ja. Zegt, ja, hier het ons, wat ik reeds genoemd heb, de Beethovenstraat. Dat is correct. Maar dan ook die verzwakking van het als lidwoord, als bepaalde lidwoord. Dat het al voorkomt dat mensen praten van de huis. Ja, daar kan Gijs ook net die kop schudden. Hier vergelijkt het me nou met Zweeds zo. Onbepaald enkelvoud, dat is die postpositieve lidwoorden wat in Zweeds nog steeds voorkomt. En wel gebruikelijk is, doorgaans. In kvinna, dat is haakjes, dat is een queen. Een kvinna, een vrouw, elke vrouw in Zweeds is een queen, is een koningin. In kvinna, één vrouw. Kvinnan, die N is jouw bepaalde lidwoord. Kvinnan. Kvinnor, die meervoud, niet met de S niet, maar met de oer. Kvinnor en kvinnorna, na is die bepaalde lidwoord in die meervoud. En dan het huis, huiset, huisen. Nou ja, goed, nou het ons het met, wat is die toekomst van Nederlands? Wat is die toekomst van Nederlands? Lijkt niet goed, nee. Ja, zoals Afrikaans hier, ja. Maar over heel Europa. Die cursussen worden al meer in Engels aangebied. In Duitsland, in Zweden, in Zwitserland, overal. Ja? Tenminste is Engels Germaanse taal. Ja, dat is de enigste troost. Ja, de minister-president van Baden-Württemberg, Oettinger, hij heeft reeds zo in de 90er jaren gezegd, ach nee wat, jullie kan nog Duits thuis praten, maar in de handel en in de wetenschap Engels. En die grap was toen wordt hij een commissaris van de Europese Unie. En met zijn Schwabische accent, om naar zijn Engels te luisteren, dan zoekt man die weite. Daar hardloop je liever weg, je wil niet dat horen niet. Dat is een belediging voor enige oor. Ja. En wetenschapscommunicatie, gevolgtrekking, terug naar de toekomst. In de middeleeuwen was Latijn de conditio sine qua non. De Europese talen waren de talen van het dagelijks leven, volkstalen dit. Vandaag de dag zijn we er getuigen van hoe de Europese talen door het Engels van het toneel worden verdrongen terug naar de privésfeer. Tja, dat is tot daar. Dank u. Precies,
wat gebeur het in die geval van klinkers, het nie op een teenoorgestelde manier gebeur in termen van medeklinkers, want die TH wordt nog steeds uitgesproken in Engels. Ja, TH natuurlijk net in Engels is het vandaag nog een th. Het was misschien in die vroege middeleeuwen in andere talen ook, was daar ook een th. En ik denk in IJsland zit je ook nog een thing. Een thing was die vergadering van, zo te zeggen, die parlement. En ik denk in IJsland noemen we dat nog een thing. Maar die TH is niet net een th, dat is ook een... nee, dat is ook nog een andere klank. Kom je nou over. Maar in elk geval, die klankverschuivingen en met betrekking tot klinkers, dat is een teenoorgestelde manier als wat betreft medeklinkers. Ja. Want kijk, en de Engelsen die klinkers verzwakt, terwijl de Duitsers en de Germanen het van bijvoorbeeld P naar PF en... Oh ja. En aha. Jij verwijst nou naar die Hoogduitse lautverschiebing. Ja, Hoogduitse lautverschiebing. Toen die p geworden het. En die t het ts geworden. Ja, is zelfs grappige verklaring daarvoor. Die een verklaring is, dit was zo koud in die hoorliggende delen van Duitsland, Hoogduits, was zo koud dat die mensen niet eindelijk hun mond wijd wou openmaken, niet zo die p te geworden, niet t geworden. Ja. Zo. Vraag? Net ik vragen hoe oud is het woord Belgica? Ja. Belgica. Belgica, ja. Ja. Wanneer heeft dit opgekomen? Blijkbaar het, ja, Julius Caesar het in zijn bericht, hij heeft een uitvoerige bericht geschreven over zijn Gallische oorlog. En hij het verwijst naar die Belgica, naar die Belgen, op Latijn zeker Belgica. Nou, ik heb daar gezien dat ze schreven naar Ja. 1600 Maar waar het hij daar aan gekomen? op de kaart. Waarschijnlijk Keltisch, ja. Ja. Vandaag is ons daar gelukkig in die westerse wereld weer zover dat ons sê, ons noem die mensen zoals hulle zelf genoemd het. Ons praat bijvoorbeeld in Noord-Zweden praat ons niet meer van Lappen nie, ons praat van die Samen. En ons praat niet meer van Eskimo's nie, ons praat van die Inuit. Om net 2 voorbeelden in die noorden te noemen. Ons het genoeg voorbeelden hier. Maar ik weet net, 1830 is Belgium ontstaan. Ja, ja. Dat was het Belgium. Voordien was er geen sprake van Belgium of Belgica. Of Oostenrijkse Nederlanden. Het was de Oostenrijkse Nederlanden. Ja. Het was Nederland. Ja. Zekerlijk. Ek wil net vra oor die verkleinwoord by naamgewing. Wat is die situasie in Duitsland en Nederland vandag? Want hier in Suid-Afrika het ons nou gehoor die verkleinwoord is eintlik vernederend. Waar dit altyd Saartjie Baartman was, moet dit nou Sarah Baartman wees. Ach nee. Dit is waar. Nee, in Duitsland, ik kan vooral zeggen van Duits, die verkleinvormpie is altijd, het kan vernederend wees. Kijk, in Duitsland kan je niet meer praten van een Fräulein. Fräulein is al die afgelopen 50 jaar morsdood. Want die vrouwens in Duitsland, en dat was ook zo'n beweging waar je zei, dat was nou politisch erg correct. Die vrouwen het begin sê, hoekom word ek Fräulein genoem en eers as ek trou word ek vrou genoem? Is ek nou 'n klein vroutjie? Dan sê ek vir jou, Herrlein, jy's 'n klein her.
om gelijk te wees. Of geslagsgelijkheid. Maar andersins, in Duits gebruik jy nie soveel verkleinwoorde as in Afrikaans nie. Spesiaal verwys na persoonsname, eie name. Want die voorbeeld is 'n eie naam. Dus Sarah of Sarkie. Was die vraag waar dit eie name aangaan as verkleinwoordjies. Dis waar dit eie name aangaan. Ek praat nou na aanleiding van iemand wat hier in Pinelands groot geword het, Hendrik Hofmeyer, die komponis. Hy het toe opera geskryf oor Saartjie Baartman. Ja. Maar hy was verplig gewees om die opera se naam Sarah te maak, want onder druk was daar die gevoel gewees dat Saartjie afbrekend is. Wat van groot mans wat nog steeds Boetie genoem word? Pity ensovoorts, ja. Ek weet nie of die Engelse ander konnotasie het met verkleiningswoorde. Ja. Rose, Rosie. Ja. Ek kan nie 'n fout daarmee sien nie. Nee. Ja, bietjie. Ja. Ja, ek wil net 'n interessante opmerking maak. Die ende in Middel-Nederlands, ENDE, Ja. wat en beteken. Und Ja. op ja, Duits, né? koppelwerkwoord. Ja, dit is in Duits het jy und, so daar het jy nog die D, Die, ja. jy weet. So ek aanvanklik toe ek Middel-Nederlands begin lees, het kon my kop nie om die probleem kry nie, jy weet, dat dit nou net en is. En tot ek begin het besef het, maar in Duits het jy nog die D, in Engels het jy nog die D, and, en die is 'n bekende verskynsel wat verswak het en verdwyn het in die Germaanse tale. Hulle noem dit die schwa, wat net Zwaar. jy vind dit nog in baie Swedish tale, schwa. in die Germaanse tale, dat die mense selfs in Frans en Italiaans, dat hulle daai nog gebruik, maar dis definitief 'n tendensie dat die aan het verdwyne was of is in die Germaanse tale. Ja. Ja. Ek dink ons, is daar nog vrae? Goed. Goed, dankie vir die lesing. Dit was uiters interessant, ongelukkig te vinnig vir my stadige brein. Kan ons 'n afskrif hiervan kry, Rudolf? Ja, graag. Ja, dit sou heerlik wees as ek dan op my eie daar langsaam kan deurgaan. Ja, en dan die goeie nuus is, ons het hierdie keer onthou dat jy vir ons 'n groot guns bewys het om hierdie lesings voor te berei. Ons weet dat gaan baie te werk daarin. En daarom gaan die sekretaris, Marius van Wyk, gaan nou aan jou oorhandig. 2 lesings, ja, daarom die 2 geskenke. Is daar nog enigiets wat ek voor kan sê? Dankie, dis die einde. Hartlike dank. Totsiens.